¿Qué onda mi gente? Aquí tu camarada Cochiloco, como chingano, ya estamos aquí en New Mexico Trophies. Espero que les guste este video. No se olviden darle like, subscribe y ya se la saben. Michelas Cochiloco, cochiloqueando por todos lados y así empieza. ¡Primo! ¡Vámonos!
transmisión. Oh, it is transmission. Mama. Se le salió el ¿Huele rica, no? ¿Huele rica esa transmisión? ¿El aceite? Huele a quemada la transmisión, güey. Ya, y se mira bien negro el aceite. Se me hace que mejor así le dejamos para mañana o... Ya mañana que se quiebre, ¿no? Güey, pero no está entrando en gear. Si te metes abajo y le das, no crees que sale. No está en primera, es el first o second. No, ahí estaba en second. Ahí estaba Ajá. bien. Pero se mete en la mete en segunda, ¿no? Haz de cuenta que ahorita lo que estaba pasando, de que le daba, en primera entró y como que se cambió ya Oh, solo. you want to shift? Yeah. Okay, get you. I think it's something wrong with the... Con el... Shift the cable. switcher cable. Ah, es como se ¿Quieres cargarle quema. nomás para ver si sí va a entrar? Hay que llevarlo para allá. No pasa nada, las Vargas. A ver, espérate, déjame la pongo en primera Yo no acá. sé, pero el pinche transmission no jala con madre, mira, güey. Sí, dele, yo te cargo. En primera y luego tú le pones con la mano, a veces se mete un poquito todavía más. Transmission no. Sí. No, güey, queda como nuevecito, güey. Mañana se va a mirar bien perra. ¿Eh? Oh, ahí va.
on the Ya stock no quieren que transmission. tronemos llantas, quieren que reventemos el motor. Hey, that's the stock transmission, stock converter, huh? Yeah. Shit, we're good. Where's my trophy? Where's the Burnout King trophy? In the entrance. Hey, Dale. Dale. amigos, buen rollo y muy derecho ante todo. Eso me enseñó mi viejo, salí como él y ni modo. Puro delicado con la puro delicado, compa. Ahí pendientes, a los delicones también. Especialmente a mi esposa, a mi carnal Hugo, a mi compa Chino acá por nunca rajarse también. With Mexico truck plus the $1,000 cash, guys. And the one that we picked is Arizona, the one with the pink Chevy. So where's she at? Prepárense para otro año, cabrones, porque una mujer les ganó.
$1,000 lo que dijimos, first prize. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nos esperamos otra vez, Foto. El Bronco de Albuquerque. Bronco. Oh, yeah, what? Puro scraping official, Hey, puro scraping, puro SA Trucks. Go Coppers. Scraping Junior March. Right Yes, there. sir, acá andamos con SA Trucks. Las cachuchas. Este barbón gordito listo para... ¡No me digas gordo!